Vere dignum et iustum est tecum et salutare, nos tibi semper et ubique gratias agere, Domine sancte Pater omnipotens aeterne Deus, quia sic mundum misericorditer dilexisti, ut ipsum nobis mitteris Redemptorem. Quem absque peccatu in nostra voluisti similitudine conversari, ut amares in nobis quod diligebas in Filio, cuius obedientia sumus ad tua dona reparati, quae per inobedientiam amiseramus peccando. Unde et nos, Domine, cum angelis et sanctis universis tibi confitemur in exultatione dicentes: